Ritu. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Lakindanum, JR and Kate Dabu, Eman and Jelly, Jello and Benis, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Rocky Manlutak family, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Alvin and Catherine Dizon, pamilya nang Maria Gomez, Doktora Leleng Santiago, Parico Gosioco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungol family, Wang family, Ning Paharit, Ronnie Gatus, Jeff and Barbie Sullivan, Bayani and Rose Atienza, Juan Mendoza, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Shane and Kevin Manabat, Erica Summer David, Marco and Zion Manabat, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Stupin, Dave and Maricon Steyerwalt, Brian and Marlene Leiter, Santo Niño Missionary Group, Apu Waning, Christina Ustimbaste, Kenneth Lingat, Apen Gasa, Yuan Bautista, Maylee Midel Winston, Jenna Ashley Maisi, El Sunrise, Ferdinand Beltran, Maria Corazon Aguilar, Telo Beltran, Tam and Dada Beltran, Kay Beltran Punsalan, Joel Dare, Baby Dare, Rosario Canlas, Joel and Divine Tayag, Antonina Gozum, Francis Gozum, Christopher Gozum, Eugene Balagtas, Jennifer Usman, Lozano Coronel, Sumabat family, Joey Gise, Antonio Roque. Saglit. Para king birthday nang Catherine Dabu, Jurel Medina, Aseria Pietrel Manlutak, Santiago Alvero, Reynero Betwin, Christine Mariela Mercado, wedding anniversary, Paul and Celo Campo, David and Marlene Bustos, Salde and Floricel Salonga, Safe Travel, Ayen Kayanan. Alan Kayanan. Para king makapasubaling kayaduan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Didi Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Aaron Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, John Alfred Kayanan, April Anika May Aliana Marie Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Lasco, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane and Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Geroso, Claudia Camiling, Jenica Camiling, Sol Yap, Cora and Suset Pangilinan Fernando. At para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Carlis Ann Gonzalez, Gerald Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gozum, Norma Gueco, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Loy Pangilinan, Cecil Manlutak, Gloria Bautista, Maricel Bautista, Josephine Guanlao, Anding Coronel, Rexen Banag, Baby Dare. Para karing meangu bie tamung kapatad, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Colombina Hinco, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sani, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jennifer, Rapi, Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Julieta, Job Karel and Joan Sclelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita, Tess David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rolando David, Rosario David, Leander Orense, Sunny Diaz, Jose Poleng, Sia, Jose Lumanog, Ernesto, Ricardo, Susana, Jomar Ocampo, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph Between, Jose Salvadora, Severa, Juan Mariano, Maria Luz, Lucila, Chensen, Lorenza, Roberto Wang, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Miguel, Maria, Among Damaso Hinco, Uliana, Corazon, Elena Roque, Raymundo, Maxima, Francisco, Carlito, Mario, Roxana, Cristina, Coronel, Roque, Macaria, Pedro, Alejandra, Gervasio, Teodora, Constancia, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Belencia, Isidoro, Roberto, Lydia, Barbara, Alfredo, Segunda, Jose, Jesus, Encarnacion, Antonio, Bienvenido Junior, Jerry, Carmelito, Wendy, Herminia, Avante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Alice Lair, Sunrise, Oscar, Nicolas, Usman, Juanito, Virginia, Basilio, Faustino, Conrado, Maria, Edilberto, Nida, Serapin, Maria, Mario, Benjamin, Renato, Felipa, Ernesto, Yabut, Jose, Gloria Aguilar, Pablo Canlas, Rodolfo Canlas, Drens, Lorenzo Gosum, Ines Maglalang, Luciano Lampa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim mu naman pu. Happy Fiesta! Viva Apung Tiago! Viva! Viva Apung Tiago! Palakpakan tayu pu ing kekatang patulunan. Ngeni kapagmasusyan, pagmasusyan taya ing kapiesta na ning banal a pamilya di Jesus, Maria, at Jose. Makanyan mu naman pu, makalub ta pa mu rin king ausan dang Christmas octave. Kaya kekayu ngan pu, Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas mu naman pu, Among. Ngeni pu, isadya ta la ring kekatamung sarili, bang kanita maging karapat-dapat a magmasusi karing banal a misteryo ning lugud ning Apung Ginu. Ganakan tamu at sisian ing pamikasala tamu at kakulangan karing kekatamung kapara at king Apung Ginu. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pikalub meng pialimbuanan mi ing banal a pamilya di Jesus, Maria at Jose. Atularan mi ya sa karing miyayaliwang kabanalan at king buklud ning lugud a migari king karelang pamilya. Ba ming pangaintuliran magkamit king ablas alang angga, busal ning tulang magari king kakarinan mu banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing Ginu, buri na ing igalang de ring penganak ing tata, at ing kataliran na ning ima, kilalanan da ring anak na. Ninuman ing gagalang king keyang tata, maglarin ya karing kasalanan na. Ing gagalang king keyang ima, anti yang titipun pibandian na. Ninuman ing gagalang king keyang tata, manakit yang tula karing sariling anak na, at ding keyang panalangin maramdam la. Magluid ing bie na ning bisang gumalang kang tata na, at ing babie sukal lub kang ima na, papakit yang kapamintun king Ginu. Anak ku, lingapan me i tata mu king keyang ketuan, e me dirinan sukal a lub king kebaban ning bie. Agyang mina ne kaisipan, lingapan me pa murin. E me lalapastanganan king kabayangnan mu't sikanan. Uling ing kalingapan mu kang tata mu e makalingwan, nune magsilbing kapamayaran king kekang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing dalan na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad kayu, ikayung makitakut king Ginu, at maglakad karing dalan na, uling mangan ya karing bunga ning kayang pepagalan. Maging maligaya at mapalad ya, mapalad ya ding makitakut king Ginu, mapalad la, mapalad la, mapalad la, karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Nyo makanyan yang mipanuanan ing taung makikut ning Ginu. Tangalan mu sanang minawa ing Jerusalem, keka pa ning bie mu. Mapalad la ding baki takut king Ginu. Mapalad la maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a tinangi ning Dios, ding keyang banal at binang pakamalan, inya sukat kayung migani king laus pusung kapaglunusan, king ganaka, at king kapakumbaban, king kamung lub at kapibabatan. Mipapanupaya kayu, mipapamatawad kayu, kabud mu rin atin yang paginakit king aliwa, ing ninu pa man. Mamatawad kayu, antimo ing pamamatawad ning Ginu kekayu. Babo ra deting piblas, bayu lang bukluran at ganap pikametungan, isulud yu ing lugud. Magari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo. Uling para kaniti, mengayaus kayung anak, antimo ing galame na ning metung mung katawan. Maging mapagpasalamat ko sa kapilan man, ing amanu nang Kristo, labis-labis sanang mamale karing pusu yu. Mituruanan kayu at miyusukan, kambe ning ganap a kabiasnan, kambe ning kapasalamatan a makasale karing pusu yu. Midalit kayu king Dios karing salmo at himno at banal a dalit. Kapilan man, magsalita kayu o gagawang nanu man, nune mu king lagyu ning Ginung Jesus, miyayampang kapasalamatan king Dios Ibpa, king kapamilatan na. Ikayung babaing talasawa, manusig kayu karing asawa yu, uling ita ing karampatan yung daptan, antimong makayagum king Ginu. Ikayung lalaking talasawa, luguran yu la't pakiutusan ding asawa yu king mitmung yumu. Ikayung penganak, maging mapamintu ko sa kapilan man karing pengari yu, uling iti ing makatula king Ginu. Pengaring lalaki, e yu la dirinan kaplas lub ding kekayung anak, pota minala lub. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Buklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban damdaman mi la ring amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing panaun para tuparan da ri Jose at Maria itang yuyutus ning batas nang Moises, at gampanan da ing seremonya ning pamaglinis. Inya dela reng meko papunta Jerusalem ing anak, ba reng idaun king Ginu. Pablasang anti kanini ing makasulat king batas ning Ginu, ing balang anak a lalaking pangane, kailangan yang mitagulaling king Ginu. Minta la naman karin balang makapidaun ain, antimo ing yadwa ning batas ning Ginu, kaparis a bati batu o kaya aduang pitsun. Ngeni, atin metung a matuang lalaking makatuknang Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Tau yang banal at atin yang takut king Dios. Panenayan nang datang ing pangapamatula ning Israel. Atyu kang Simeon ing Banal a Espiritu, at pepakilala na kaya ning Banal a Espiritu, king e ya mate, anggang e ne akit ing Kristo ning Ginu. Pepaisip ning Banal a Espiritu kang Simeon ing munta ya king templo. Inyang ding pengari ning bingut a Jesus, dela re king templo, ba rang gampanan para kaya ing adwa ning batas. I Simeon, kinua ne karing takde na ing bingut, at pinuri ne ing Dios at ngana, Ngeni, Ginung sasakup king sabla, bustan mu neng painawang mitmung kapayapan ining kekang alipan, antimo ing kekang pengaku. Uling karing sarili kung panimanman, tengalan ku ing kaligtasan a kekang sidya para karing sablang tau. Metung a sulu, ban ilantad me ing kekang dalan karing Hentil, at munye dangal king kekang balen Israel. Ding pengari na ning anak, mengapamulala la king sinabi nang Simeon tungkul king anak. I Simeon, benendisyunan na la, at ngana kang Maria, ing ima ning anak, Ing anak a iti, telaga ne ning Dios king ikaragsa at king ikabangun ding dakal king Israel. Maging metung yang tanda a isakwil da ring tau, at ika man, mitaglusan ka pusu king lungkut a kasing taram ning metung a sundang. Ban keta, milantad la ring lihim a sinimpan da ring dakal karing karelang pusu. Atin mu namang metung a propetisa a matua nang bina, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, ning tribu nang Aser. Pitu nong banuang miyutus ning asawa na bayu ya mebalu. 84 a banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templo aldo't bengi, susuyu ya king Dios king pamagayunu at pamanalangin. Kanita mismung oras a daraun de ri Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karela i Ana at pepasalamat ya king Dios at migsalita ya tungkul king anak karetang sablang manenaya king pangakabus ning Israel. Inyang agampanan da na ing sablang adua ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak, meragul ya at mesikan, kitmuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kalupa na pu ning sinabi ku nandin, maliban king aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestang kapasalamatan kang Apung Tiago, ngeni mu rin pagselebran taya ing kapiesta ning banal a pamilya at makalub ta pa king ausan tamung Christmas octave. Buri nang sabian, Pasku pa mu rin. Kaya kekayu ngan pu, Merry Christmas and Happy Fiesta. Paki-greet yu naman pu ring kasiping yung Merry Christmas and Happy Fiesta. Kaya retang anak ken, nung e yu pa ikit ding kekayung tegawan, atagal yu pa. At retang sasalikut a tegawan, e kayu migaganaka, makaba ya pu ing Pasku. Marakal kekatamu, paniwalan tamu o malinaw king kekatamung karanasan. Potang ating problema, krisis, kapagsubukan king bie, neng kai reti maging lang instrumento bang maging mas masikanan tamung tau. Ngara makanyan, these problems, challenges can be occasions for growth. Retang problema, karanasan na masakit, mabayat, neng kai marakal la pu tuturu kekatamu. Mas maging masikan, magaling, at biasa tamung tau. Pero tutu mu naman pu, ring pekamasayang karanasan, atin la mu naman maragul a katuruanan a pwedeng pagkalub kekatamu. Ring anak pu ngeni, atin la pung palaging gagamitan a amanung core memory, ngara makanyan. Potang masaya ya o karanasan yang e ra akalingwan, ausan dang, "Ay, ini, metung ya karing maging core memories ku." Yaku pu, first time ku pa pu mag-celebrate Kapaskuan, ampong fiesta keni kekatamung parokya bilang pari. Siguradu pu, asabi ku na ining karanasan a ini, miyabe ya karing ausan kung core memories. At dening core memories a reni, pwede lang masakit, malungkut, mabayat king bie, pero marakal pu, o reni reng masaya, masanting, at makabaldugan a karanasan. At ngeni pu, keng season tamu pu, Christmas season, iyabe me pa ing kapiesta nang Apung Tiago, ampo ing bayung banua, tutung masaya keni king Betis. At ini, marakal kekatamu keng tau Betis, panenayan taya pu. Manibat anyang anak tamu, anggana ngening makatua tamung bagya, maging lang core memories dang celebration tamu during Christmas. Uling sabe-sabe la pu, Christmas, fiesta, ampong New Year. So, sabian ku pu ini, uling pati karing anak tamu pu ngeni, kayanakan, datang ing aldo, maging core memories da mu naman pu deni. Teyuman pu lawen, Ikatamung makatuang bagya, siguradu, dakal tana karanasan king Pasku ampong fiesta, e tamu akalingwan. Teterak kuraldal king dalan, kukulisak biba Apung Tiago, manyiklod at bayu imalan, dakal pamangan, at ing aginaldu, e makakalingwan. Tutung masaya keti Betis. Amen po? At rening karanasan tamu, Pasku, kayabe ning fiesta, at bayung banua, maragul la pu gagampanan king bie tamu, lalu na pu karing kayanakan. Buri ku pung itimid deni, uling ini pwede yang maging pamikatagun o oportunidad bang kanita ikatamung makatuang bagya, aturuanan tala ring kekatamung anak at kayanakan. Sabi ra, o paniwalan tamu, mas mabiasa tamu karing masakit a bili. Pero tutu mu naman pu, kareng masayang karanasan, oportunidad la mu naman bang turuanan tamu ing balang metung, especially ring anak. Makananu pu ini? Ngeni pung Pasku, dakal mialiwang klasi ning parenting a mayakit. Diyan da kayu pung adua, ating metung a pengari, ituki no ring anak na bang manyiklod. Tara, tuki tamu ketang tegawan yu, makwalta ya ita. Tara, munta tamu kang bapa mu, dakal pamangan karela. Ini pu, mayap ne man pu. Pero pota, atin yang matsurang consequences karing anak. Mumuna pu, pwede, potang iya nang pengari, makanyan mu naman ing gawa na. Tara, munta tamu karing tegawan mu makwalta. Tara, munta tamu kang bapa mu, dakal ya pamangan. Bala ra, makanyan ya ing Pasku. O kaya pu, itang mas matsurang pwede maging consequence na, makanyan pala, potang makwalta ka, ika mu una da ring kamag-anak mu. Potang masanting ka kabilyan, ika lagi dang agaganaka. Ay, aku rin, dapat pala makwalta ku at masanting ku kabilyan, bang kanita luguran da ku at puntalan parati ring kamag-anak ku. Possible consequence pu. Atin naman metung a pengari, mekad kilala de pu ring aliwa kekayu, ita pung driver na dating Father Emil, pepainawa na, sana atsu ne keng masanting a kabilyan. Anya kanu medyu malati la pa ring anak na, kitnangan na la, Pasku. Nak, bisa kayu, ngana, ring kapit na karing aginaldu yu, paglutu ta lang pamangan, bang kanita, pamie tamu karing pakakalulu. Anya mumuna pu, e la pu bisa ring anak. Uling deng anak, mesane la na manyiklod la at ila ring didinan. Amen po? Pero memintu la pu ring anak. Siyempre, tatang de, mepilitan la mu. Pero baluan yu pu, after years, ampon na mewala ni tatang da, ikit da pu itang tula ning pamamie. Itang kabaldugan ning gagawan da. Pwede pala, potang Pasku, ikang mamie. Itang mumunang pengari at kaduang pengari, parehu pung Pasku, pero aliwa la tuturu. Parehung Pasku, pero e la parehu tuturu. Ning kai, makaramdam tamu, tara muli tamu kang Apu yu, puntalan taya. Pagselebran taya ing Pasku at ampong kapiestan kayabe ring pinsan yu. Ring mag-abroad, agyang medyu magastus, panikwanan at panipunan dang miyuli Pasku. Uling meragul lang mesane la na mas maulaga ing saya kayabe ing pamilya kaysa king pera. Ngara makanyan, ing pera masaguli, pero ing tula e mu asali. Amen po? Detang taung areta, mituruanan la at mesane la na paulagan da ing pamilya at ing tula ning abe-abe, potang Pasku ampong kapiestan. Kaya kaluguran kung kapatad, rening bage-bage a tune mamie tula, abalu tala mu, tala kabang tutua tamu. Kaya tutung tutu, kung nanung ikit, keragulan at tiru da kekatamu, marakal a marakal, ilang dalan tamu, potang ikatamu na ing makatua at pengari. Miyaliwa tamu pu pangaragul at akasanayan. Miyaliwa ing pamanuru, pero iti pu, marakal a marakal pu makadepende ya nung makananu taya aintindian ing kabaldugan ning Pasku king kekatamung kapaniwalan at sasalpantayanan. Kaya nung nanu ing pangaintindi mu at balu mu, iyang aturu mu karing anak mu. Kung nanung paulagan mu, iyang akit da ring anak. Ing kayapan at kasalpantayanan, iya sanang mas akit da keka. Manana pu sana ngeni, mas masala kekatamu na ing Pasku, panaun ne ning pamamie. Uling ing Dios, dinake ne mismu ing keyang bie para kekatamu. Manana sana, paganaka kekatamu ngan, yapin ing ulaga na malino kekatamu, ing pagselebran tamu ngening Pasku, ing Dios dinake king keyang bie, dinake king keyang bie, ban tayang akayabe at mikabus tamu ngan. Ngening kapagmasusyan at bukas, pagmasusyan taya ing kafiestan ning Sagradong Pamilya. Mananu sanang gawan tala pung pialimbawanan. Midaun king karelang bie, ban tamung mibayu bie. At i Jesus, e taya man ikit pangaragul, dimdam tamung malino king ebanghelyu, ing anak, meragul ya at mesikan. Kitnuan yang kabiasnan at ing grasya na ning Dios, mamantabe ya keya. Ikit ta niyang meragul karing kasulatan. Pero oyang pu ing papakit na. At marakal a marakal, ing kabiasnan, sikanan at kasalpantayanan ning Dios, ning Jesus tamu, ning Jesus, marakal a marakal pu, ibat king keyang pengari. Sabi ra pu, potang kanung ating mete, nung buri meng akilala nung mayap ya, lawen mu reng mekipagburul, ampong mekipaglibing nung dakal la. Pero mas paniwalan ku pu, nung pengari ing mete, nung buri mung abalung mayap ya ing pengari, lawen mu la reng anak na. Nung mayap yang tau, mayap lang tau ring anak na, marakal a marakal pu, iti ibat king pengari. Kekatamu ngan pu, marakal king ganaka, kayapan, at kasalpantayanan tamu, tinubu at menibatan karing pengari tamu. Mananu sana pu, ing pabakal ngeni kekatamu, dening saya tamung pagmasusyan ngeni, e la mu puru saya. Ngana pu ning kekayung committee, kasuyuan, kasalisayan, kasiyahan. Mananu sana ikatamu rin bilang metung a pamilya, kuanan talang oportunidad deni, deng kekatamung celebrations, bang aturuanan tala ring kayanakan ding anak tamu, king tune kayapan at kasuyuan bilang sasalpantaya. Ing e gana-ganang gagawan tamu ngeni, akakit da pu. Mananu sana king pamamilatan nang Apung Tiago, king alimbawa da ring banal a pamilya, lalu nang Maria ampo Jose, ikatamu rin, aturuanan tala king tune kayapan at kasuyuan ding kekatamung anak. Amen pu. Pasibayu pu kekayu ngan, Merry Christmas pu at Happy Fiesta. Palakpakan tayu pu ing kekatang patulunan ampo ring banal a pamilya. Credo in unum Deum. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupaya ku, a minalang king banua Ing pamilya ning Nazaret, mipnu ya king kabanalan at kayapan. King mayap a alimbawang iti, arapan tamu, aduan tamu king Ginu ing pakiramdaman na katamu. Nga tamu sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing pamilya ning banal a kapulungan, munye lang kagalangan at pakamal karing anak a mangalati, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing pamilya ring bansa, ipanluwalu da ring karapatan ding makatua at pakakalulu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang pamilya, lalu na ring kawa-kawani, makatagmu lang tuknangan king bale ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding mesirang pamilya, atagpuan da sana at tanggapan ing kapatawaran ning Dios a maglarin karing nanumang pamiyabe, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung pamilya ning Dios keti king Betis, sumulung ta pa sana lalu king matibe kasalpantayanan at kapanaligan king Dios at lugud karing kapara tang tau, lalam nang pamanantabe Santiago Apostol a kekatamung patulunan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang meyangu na bie, lalu na ding pamilya tamung minuna na kekatamu, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni king katahimikan, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpang atsu banua, papabanalan ning kekang Anak ing pamiyabe pamilya, kapamilatan ning pamakiabayan na kari Maria at Jose, kabang daraun mi la reting kekeng panalangin, saupan mu kaming makiwangis karela. Aduan mi iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, daraun mi keka iting sakripisyung pamayaran king kasalanan mi, ing pamamilatan ning Birhen a Indu ning Dios, ampo ning Nuan a San Jose, apakiabutan da sa kapilan man ning grasya at kapayapan para karing kekaming pamilya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat ing saslag ning kekang ligaya, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau, ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilanan ming Dios a ngeni at tatangalan da na ring tau. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampong banal, ing banua ampong yatu, daralit da ing masayang kapurian mu, kabang ikami, kambe ning mabilug a banal a kapulungan, papasyag mi ing ligaya mu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, ban antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang bengi mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampong kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dindang ya at datang ya pa. Amen. Datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepaliran mu kaming matampang talakad arapan mu, ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipulan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ing sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan na at manenayang king pihung kapanayan king pamanyubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Birheng Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, kambe ning Nuan a Apostol, kambe nang Santiago kekaming patulunan, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamung Jesucristo. Itamu ngan pu, misamban ya ing lagyu mu. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni ing mikakasanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you pu, kekayu ngan. ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nyo i Jesus a mikatawang tau, ban mikabus tamu ngan. Mapalad tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa ming banal, ipagkalub mu sa kekaming mesese ngeni king maligayang sakramento ing atukyan ming alimbawa ning banal a pamilya ri Jesus, Maria at Jose, ban kaybat ning kasakitan mi king bie keti king yatu, pangaintuliran ming miyagum karela king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saguli para karing mapilan pung paganaka. First things first. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan. Payapis na la mu pu pota reng mengabigla kanaku. Una pung dili, as per directive na pu ning Archdiocese tamu, balang piyesta pu ning balang parokya, atin pung special collection para king Mother of Good Counsel Seminary. Mibie la ngan pu reti para king improvement na pu ring facilities at king pamanubug da pu ring kekatamung magpari. At kadua pu, buri ta lang pasalamatan ding paring menantabe kekatamu kaniting tauling misa king piyestang balen tamu. Muna pung dili, ing director na pu ning College Department ning Mother of Good Counsel Seminary, Reverend Father E.J. Cruz. At ing tutuki pu, ya pu ing parish priest na ning Our Lady of Lourdes Parish, Talang, Candaba, ing pung Archdiocesan Chief Exorcist tamu, Reverend Father Carty Macalino. Ing pung parish priest na ning Our Lady of Perpetual Help, Gutad, Floridablanca, ing kekatamu pung kaluguran a kabalen, Reverend Father Raniel Soriano. Ing pung Vice President for Administration ning Our Lady of the Sacred Heart College, king Diocese of San Jose, Nueva Ecija, ing kabalen tamu naman pu, Reverend Father Ferdy Ducut. Ing pung kekatamung resident priest, ing kekatamung kaluguran, i Among Jason Miranda. At ing metung tamu rin pung kabalen, ing parish priest na pu ning Holy Rosary Parish, Balusak, Sasmuan, Reverend Father Raven Garcia. At siyempre, ing menimuna pu at ing menaral king tauling misa tamu pu ngeni, ing kekatamu pung kabalen, ing pekabunsung pari ning Arkidiosesis, king pangapari king Arkidiosesis, Reverend Father, ing parochial vicar na pu ning San Agustin Parish, Lubao, Reverend Father Christian Ray de Dios Kayanan. Kayari na pu ning misa ngeni, pasalamatan tala rin pu ring kekatamung seminarista a menantabe pu kaniting kafiestan tamu. Palakpakan tala pu. At kayari na pu niting misa ngeni, atin tamu pung solemn procession king makaba tamu pung pipaglimbunan. Diyan, December 31, bukas pu, aldo Domingo, atin tamu pung 9 a.m. Sunday Mass para king Sagrada Familia. Salisi ya pu kayari, 11 a.m. ing binyag, at susunod pung misa kanita, itana pung bengi, 8:30 p.m. para king solemnidad nang Maria Indu ning Dios at panyulubung king bayung banua. January 1, aldo Lunes, 7:30 a.m., ya pu ing kekatamung misa, at kasunod pu ing binyag alas 9. At panagkat taya rin pu ing metung a concert a mipamagatang In Aeternum Cantabo, featuring Excelsis. Metung ya pung choir ibat king Melbourne, Australia. Kayabe pu ring Mirabilia Dei Choir king January 6, 2024, 7:30 p.m., keni pu king kekatamung pisamban. Deng pung malikum kanini, magamit la pu para king pondo da ring kekatamung katekista at ning Mirabilia Dei Foundation. Deta pung bisang saling ticket at pa-reserve pung luklukan, lumapit la mu pu kening religious store, king tulid na pu ning kekatamung opisina at tulid na pu ning kekatamung guardia, king labi na pu ning lumang kumbento. At po-promote taya rin pu ini pung bayung religious store a magtindang religious articles at liturgical needs. Deng pung proceeds keni, mibie la pu king KKK, Katekista, Kalulu, at Kayanakan. Deng pung kekatamung katekista, nung e yu pu akukutang, miduduang tamu pu karela ngeni monthly 20,000 allowance, mipipit na pu karing at least four catechists, at tuturu pu karing egana-ganang public schools, keni pu king Betis, aldo-aldo. At para pu karing kalulu, karing kekatamung scholarship program at panyaup karing mas mangailangan. At lalung-lalu na mu naman karing pangayubug ding kekatamung kayanakan. Pasalamatan tala pu ring kekatamu pung malugud a BFC 2023, kasuyuan, kasalesayan, kasiyahan, ding masipag tamung PPC, PFC, ding mandated organizations, volunteers kaniting kafiestan, lalung-lalu na ring makatua at ding kekatamung kayanakan. Palakpakan tala pu. At deta pung bisa pang miduang saup at sali pung raffle ticket king Fiesta Committee, atyu la makastasyun la pu king kilwal ning pisamban, keta pung tent, king siping na pu ning canopy, at makapaskil la pu retang ongoing at accomplished projects na pu, keta pu king bakod na ning tennis court. Deta pung bisa pa pung miduang saup, open na open ya pu ing karelang gamat ban tanggap kareta pung bisa pang miduang saup. Kareta pung ating panyaup at sumaup, God bless pu kekayu ngan. Kareta pung ating panyaup, pero e bisang sumaup, mimingat kayu pu king pamanuluy. Biru mu pu. Pero sana pu antabayanan tayu pu at suportan pa mu rin ing kekatamung BFC. Special thanks pu kari Tita Esther at Ladies of Charity king pamagparam da pu karening masanting imalan a gamitan tamu pu kanu balang fiestang balen at fiestang July king kekatamu pung parokya. Dakal a dakal a salamat pu karing kekatamung Ladies of Charity. Palakpakan tala pu. At asahan yu rin pu, panupaya ya pu king daratang a bulan, e yu ku pu akit pabulan keni pu king kekatamung parokya. Him pa mu pung maragul a mata nang Among Jason ing kekayung akit, aliwa pa mu pu ring kanaku, ating maragul kung atyan, uling pung atin ku pung official pastoral trip, o sosyal, makalam kaya, manyad ku mu pung saup, karing, manyad ku mu, mamalimus ke pu, mamalimus ke pu at manyad saup karing pung kabalen tamu king aliwang bansa, deta pa pung bisang miduang saup para king kekatamung pisamban, para king kekatamung fiesta committee. Uling atin pa pung makaduang at bisa pa pung miduang karing karelang saup. So, e ta pu mikit-ikit king kilub na pu ning halus pabulan. At buri ke naman pung kuanan ing pamikatagun a iti, kalupa pu ning meganap kanya pung misan a bengi, series la pu rening pamagparangal a reni at meganap no pu ring aliwa, karing aliwang banal a misa. Basan ke pu ining citation na pu nining certificate at aduan mi pung lumapit la reng kapatad o reng kayanak na pu nining mayaus a miparangalan kaniting aldo ngeni. Agyang pang meyangu ne bie at linipat na king mas ganap king kaganapan ning bie. Arkidiosesis ning San Fernando, Parokya nang Santiago Apostol, Betis Guagua, Pampanga. Kambe da ring pusung mipnu king kapasalamatan, ing mabilug a balen ning Betis gagawad de ining katunayan ning pamangilala kang Josefina Jose Ricafort, king kayang ganaka, masabal at alang kasimparang kasuyuan king balayan ning Dios kaniting parokya. Migawad kaniting 30 aldo ning Disyembre, banua ning Ginu, 2023, kaniting fiestang balen ning Betis king parokya nang Santiago Apostol, Betis Guagua, Pampanga. Pirmado, lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, TD, Arzobispo ning San Fernando, Reberendo Padre Gian P. Sagum, Vicario Parokial. Palakpakan taya pu at anyaran mi pu ing lumapit la pu reng kayanak. Ikit ke pu nandin i Apung Telo. Atyu ya pu ba i Apung Telo? Ayan, ini pala i Apung Telo. Ayan. Dakal a dakal pu. Pasibayu pu, palakpakan taya pu deng kayanak at i Josefina Jose Ricafort. I Apung Telo pu, ing first pung migawaran, anya pung bulan ning July, kaniti pung parangal a ini. Palakpakan taya pu i Apung Telo. Talakad ta pu ngeni at abe-abe taya pung parangalan ing kekatamung patulunan i Santiago Apostol. Bibie ku pu ing mayap a oras at kapasalamatan kekayu ngan minantabe, sinaup at megpagal ba maging makabaldugan ing kekatamung nobena at kapiestan. Apanimunan da ring kekatamung pari, i Apung Dong, Apung Gian, ampo i Apung Jason. Palakpakan tala pu ring kekatamung kaparian. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ibalik me lub keka, O Ginu, ing kekang balayan, ampo at ipanlualu mu lang agyang ding painggulut keka. Linusan mu lang lalu king lugud mu. Ibie mu ing lugud mu karela, ding tapat keka king kabilugan dang pusu. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, o metana king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Palakpakan taya ing kekatang patulunan, i Apung Tiago. Kinua na ku linya, kaku ite. Pasalamatan tala pu ring kekatamung Betis Fiesta Committee 2023. Panimunan na pu ning kekatamung presidente, i Engineer, Architect, ano, Engineer, Mister Arnel Coronel. Palakpakan tala pu. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Ulitan ke pu. Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Fiesta pu kekayu ngan, palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan.